Рахазвайди Дагъустандин радио я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлубур. Москвадин вахтуналди сятдин 1-даз 10 декьикьа кӀвалахнава. Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин программаяр башламишзава. Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Квез и чӀаван хийирар. Эхиримжи хабарар гузва чна. Малум тирвал, Москвада «Единая Россия» политический партиядин 17 лагьай съезд кьиле фена. Съезддин вири иштиракчийри Россиядин президент хкядай сечкийра Владимир Путинан кандидатурадин тереф хуьдайди малумарна. Им съезддин 17 лагьай пленарный заседаниядал кьабулнавай къарар я. Ихьтин къарар кьабулдайди вирида гуьзлемишзавай, вучиз лагьайтӀа йикъан политикадин дибдин вири месэлайрай «Единая Россияди» гьамиша Владимир Путинан тереф хуьзвайди я. Съездда Дагъустандин делегациядик кваз республикадин руководитель Владимир Васильева, Дагъустандин Халкьдин Собраниядин председатель Хизри Шихсаидова ва мад 23 делегатди иштирак авуна. Дагъустандин делегацияди партиядин йикъан месэлайриз килигзавай вири рахунра иштирак авуна. Владимир Путинан кандидатурадин тереф хуьзвайвилин къарар съезддин кьилин вакъиа хьана. Чна Владимир Путина кьабулнавай къарар тебрик ийизва. Чна вири патарихъай куь тереф хуьзва. Исятдани, гележегдани хуьда, къейд авуна партиядин председатель Дмитрий Медведева. Журналистрихъ галаз хьайи гуьруьшмишвиле партиядин Генеральный советдин член, партиядин Дагъустандин отделениядин секретарь, Халкьдин Собраниядин председатель Хизри Шихсаидова Владимир Путинан кандидатурадин тереф Дагъустанда тамамвилелди хуьзвайди малумарна. Дагъустандин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир Владимир Васильева Москвада кьиле фенвай «Единая Россиядин» 17 лагьай съезддин кӀвалахдин нетижайриз баянар гана. Журналистрихъ галаз хьайи гуьруьшмишвиле региондин руководительди къейдна хьи, «Единая Россия» партияди кьиле тухванвай кӀвалахрин гьакъиндай гьахъ-гьисаб авурди хьиз, и кӀвалахриз къвезвай къиметни гана. Дагъустандин руководительди рикӀел хкана хьи, республикадиз федеральный министрар, абурун замарни атана, мад маса еке къуллугъчиярни къведайди пландик кутазва. Къейд ийиз жеда хьи, партиядин съезддиз 2500 кас мугьманар, иштиракчияр атанвай, абурун арада партиядин 85 региондин отделенийрин патара ракъурнавай 445 делегат авай, гьакӀни министерствойрин ва ведомствойрин руководителар, Госдумадин депутатар, регионрин законар кьабулдай ва абур тамамардай властрин векилар, партиядин регионрин политсоветрин секретарар, гьакӀ масабур авай. Киш юкъуз, 23 лагьай декабрдиз Москвада «Единая Россия» политический партиядин 17 лагьай съезддин пленарный заседание кьиле фена. Заседанияда республикадин руководителдин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир Владимир Васильев кьиле аваз, Дагъустанда партиядин региондин отделениядин делегатри иштиракна. Съезддин кьвед лагьай юкъуз «Единая Россиядин» Генеральный совет ва адан президиум хкяна. Партиядин кьилин советдик 12 кас кутунва, абурун арада Дагъустандин руководитель Владимир Васильевни ава. Дагъустандин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководитель Владимир Иванова ва премьер-министрдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Анатолий Къарибова региондин кьилин грантрин рекьяй советдин заседание кьиле тухвана. Вири 43 грант ава, абуруз 13 миллионни 650 агъзур манатдин кьадарда пулдин такьатар чара авунва. Гьар са грантдин кьадар 100 агъзур манатдилай 1 миллион манатдив агакьна тайинарнава. Алай йисуз конкурсдиз 227 проект рекье тунва, яни са грант патал вад проектди женг чӀугвазва. Конкурсдиз атанвай кӀвалахриз къимет гун патал 80-дав агакьна экспертриз теклифнава. Абуру проектриз вири патарихъай къимет ганва. Проектар ахтармишдайла, абурун важиблувал, грантрин темадихъ галаз кьунин дережа, проектрин нетижаяр фикирдиз къачунвай. Вири патарихъай килигунин нетижада эхир кьилин къарар кьабулун патал проектар Дагъустандин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир Владимир Васильевал агакьарнава. Дагъустандин гьукуматдин председателдин заместителдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Рамазан Жафарован председателвилик кваз республикада терроризмдиз акси комиссиядин къвалав гвай экспертрин советдин алай йисан эхиримжи заседание кьиле фена. Анал экспертрин советдин жавабдар секретарь Камиль Ландади ва советдин членар тир Заид Абдулгатова ва Марзижат Бутаевади докладар авуна. Заседаниядал экспертрин советдик цӀийи членар кутунин месэла гьялна. 2017 лагьай йисан кьвед лагьай паюна советди тамамарнавай кӀвалахрин нетижаяр кьуна ва 2018 лагьай йис патал гьялдай дибдин везифаярни тайинарна. Махачкъалада машинар расдай сепараторрин заводдин 60 йис тамам хьунин юбилей къейд авуна. Ам «Конверсиядин илимдинни производстводин центр» тӀвар алай акционерный обществодин Махачкъаладин филиал я. Ам РСФСР-дин Министррин Советдин къарардалди 1957 лагьай йисуз тешкилайди тир. Юбилейдин вечерда республикадин промышленностдин министерстводин векилри, карханадин руководстводи ва къуллугъчийри иштирак авуна. Промышленностдин министрдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Юсуп Умавова малумрайвал, вири и йисара заводда еке чирвилер, тежриба авай инженерар, технический пешекарар чӀехи хьана. Заводда 40-далай гзаф жуьрейрин сепараторар акъудзава. Алай йисан 11 вацра карханада 78 миллион манатдилай виниз продукция акъудна. Алай вахтунда ина кӀвалахзавай работникрин кьадар 290 касдив агакьзава. Эхирдай карханадин коллективдиз Дагъустандин промышленностдин министерстводин гьуьрметдин грамотаяр гана. Москвадиз Кремлдин ёлкадин цӀийи йисан шадвилерик иштирак ийиз Дагъустанда 60 кас школьникар рекье твазва. Идан гьакъиндай республикадин образованиядин ва илимдин министерствода малумарна. ЦӀийи йисан ёлка Москвада 25 лагьай декабрдилай эгечӀна 9 лагьай январдалди давам жеда. Дагъустандин делегациядик республикадин, вири Россиядин, международный конкурсра гъалибвал къачунвай, еке бажарагъ авай школьникар, 8 йисалай эгечӀна 13 йисал къведалди яшда авай етим аялар кутунва. Кремлдин ёлкадин шадвилерик иштирак авун Россияда миллионралди аялриз, гадайриз ва рушариз еке мурад я. Гьар йисуз государстводин Кремлдин дворецда ачухзавай ёлкадиз килигиз чи чӀехи уьлкведин вири патарихъай гъвечӀи тамашачияр къвезва. Москвада авай йикъара школьникриз меркездихъ галаз таниш жедай экскурсияни тешкилзава. Аялрихъ галаз санал муаллимар, психологарни физва. Дагъустандин илимдин ва образованиядин министрдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Ширали Алиев и йикъара йисан эхирдалди вахкана кӀанзавай цӀийи ирид школадиз килигна. Къейд ийиз жеда хьи, 2017 лагьай йисан эхирдалди 3552 ученикдиз чкаяр авай школаяр кардик кутада. Ида Дагъустанда муьжуьд школа пуд сменада тарсар гунин къайда арадай акъуддай мумкинвал гуда. ЦӀийи школайрин арада Мегьарамдхуьруьн райондин Ярагъ-Къазмайрал эцигнавай школани ава. Дагъустандин «Энергосбытовая компания» акционерный обществодин директор Магди Гитинов алукьзавай цӀийи йис мубарак авун патал етим аялрин школа-интернатдиз атана. И мярекатда гьакӀни Халкьдин Собраниядин депутат Нариман Тимуркаева, Халкьдин Собранияда образованиядин, илимдин, жегьилрин крарин, спортдин ва туризмдин рекьяй комитетдин председателдин заместитель Мегьамед Къурбанова, Дагъустан вилик тухунин рекьяй корпорациядин генеральный директордин заместитель Мегьамед Маликова. Магди Гитинова вичин рахунра аялриз сифтени-сифте чандин сагъвал, вири бахтар, вири хъсанвилер хьана кӀанзавайди лагьана. Гьар са аял чи Дагъустандин гзаф миллетрин са халкьдин векил тирди рикӀел хкана. И юкъуз аялриз тебрикдин гзаф келимаярни ван атана. Абурун вилик Дагъустандин тӀвар-ван авай манидар Данияль Гарунова манияр лагьана. Аяз Бубани Снегурочкани экъечӀна, абуру аялриз са кьадар савкьватарни гана. Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибован председательвилик кваз цӀийи йисан сувариз гьазур хьунин рекьяй оргкомитетдин заседание кьиле тухвана. ЦӀийи йисан сувариз гьикӀ гьазур жезватӀа, культурадин отделдин начальник Майрудин Бабаханова суьгьбет авуна. Ада лагьана хьи, 25 лагьай декабрдиз Кьасумхуьрел Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай культурадин дворецдин вилик цӀийи йисан ёлка ачухун суварин дибдин лишан жезва. 31 лагьай декабрдиз суварин гьуьрметда еке серенжемар кьиле тухуда. Анал лезги драмтеатрдин артистар, культурадин дворецдин векилар, райондин хуьрерин культурадин ва ял ядай центрайрин векилар кӀватӀ жеда. Райондин школайрин аялри, детсадра тербия къачузвайбуру шиирар кӀелда, манияр лугьуда. Идалай гъейри, лотереядин билетар къугъвада, активный иштиракчийриз савкьватар гуда. ЦӀийи йисан шадвилер райондин вири идарайра, организацийра, зегьметчи коллективра кьиле тухуда. Суварин вилик спортдин са жерге рекьерай акъажунар кьиле тухуда, малумарна Майрудин Бабаханова. Заседаниядал гьялзавай месэладин гьакъиндай райадминистрациядин кьилин заместителар тир Лацис Оруджев ва Абудалиб Фатуллаев, Россиядин МВД-дин Сулейман-Стальский райондин отделдин начальникдин заместитель Тагьир Мегьамедова, райондин центральный больницадин кьилин духтур Максим Хамбалаев ва масабур рахана. Заседаниядин нетижаяр кьуналди Нариман Абдулмуталибова и сувар кьиле тухунин важиблувал, адан метлеб къейд авуна. Нариман Абдулмуталибова оргкомитетдин Советтин членрин фикир суварар кьиле тухузвай вахтунда инсанрин хатасузвал таъминарунин месэладал желб авуна. Райондин руководителди культурадин отделдин начальникдиз администрациядин ва алишверишдин дараматар алвер ийизвай чкаяр лап хъсандиз туькӀуьрун патал районда конкурс тешкилунин тапшуругъни гана. Малум тирвал, 2017 лагьай йис Россиядин Федерациядин Президентди экологиядин йис яз малумарна. Виридан фикир экологиядин месэлаяр гьялунихъ рекье тунвай. И йикъара Мегьарамдхуьруьн райондин Тагьирхуьруьн Къазмайрин школадин муаллим Зульфия Ибилкьасумовади ва Мегьарамдхуьруьн кьвед лагьай школадин муаллим Исмер Мегьамедовади экологиядин йисан сергьятра аваз шадвилин мярекат кьиле тухвана. Мярекатдин мурад тӀебиат хуьнин патахъай гьар садан хиве авай жавабдарвал къалурун, бажарагъ авай аялриз куьмек гун, абурун тереф хуьн тир. Спорт. 24 лагьай декабрдиз Махачкъалада юбилейдин волейболдин центрда международный классдин спортдин мастер Жабраил Баркаллаев рикӀел хкунин гьуьрметда жаванрин арада дзюдодай республикадин турнир кьиле тухвана. Жабраил Баркаллаев Дагъустанда дзюдодин бине эцигайбурукай сад тир Абдулгьажи Баркаллаеван хва я. Ам дзюдодай Россиядин чемпионатрин призёр я. 2010 лагьай йисан декабрдиз Жабраил Баркаллаев са ни ятӀани яна кьена. Эхиримжи йисара ам Дагъустандин дзюдодин федерациядин вице-президентдин къуллугъдал алай тренер тир. Турнирда 440 дзюдоистди иштиракна. Спортсменриз турнир республикадин спортдин министерстводин векилри, гьакӀ Жабраил Баркаллаеван багърийри, танишри мубаракна. Спортдин министерстводин патай министр Мегьамед Юсуповичан патайни за и залда кӀватӀ хьанвай вири тебрикзава. Жабраил Баркаллаев рикӀел хкизвай турнир чна им кьвед лагьай сеферда кьиле тухузва лагьана физкультурадин ва спортдин министрдин заместитель, олимпийский чемпион Гьайдарбек Гьайдарбекова. Гьа инал алай йисуз вири Россиядин ва международный акъажунра агалкьунар къазанмишай Дагъустандин дзюдоистар къейд авуна. Абуруз Дагъустандин дзюдодин федерацияди гьазурнавай пулдин конвертар гана. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.